Күдөкүнүнэн бучаска саха сире информационный берини көрөгөт студияга Татьяна Филиппова Улялибин. Магнай сүрүн сонунтан. Курская область улохтоох тургар гуманитарный көмөт охто бала суох кирер 4 тонналах уочараттах тагагы ыдыктыра. Түн былыргы малы төрүт көрүнгүн уларып пакка үйлерге харайы кагы кемигер көстүбүт туу суруктары сыпырага келдиреллер. Учутал күнүн көрсө өркө хүппүт үрүлөк түгөн тоскойду. Нам түбетигер оскола саат сыбайытын үрүлөк быхыга түхөрдилер. Бир нигыл Россия баартыя баянны жайы боло турар сиригер Курская областка очаратта гуманитарный көмөтүн ыытар. Төт тонналах тагаска борту болбат продукта эм том туттар мал сал утуяр таңаз бытовой техника 10 тондатын бар. Гуманитарный көмөк омургар республикалық токторо министерстивелер ведомстивелер терилтелер бирдилен жон ырак чугас улустары диаспоралар кыттыстылар. Опсай көмөнөн кумулубут тагас туханнак сиригер 15 күнүнөн тийеге. Курская областка волонтердар уна тагагын ардыр жарыстыр эмсегалабит жонго тиердер казда пун терилен турар. Курская областка волонтер ректоры постоянно кепсетают, билсеют телефону. Тохна адатын белдиретилер. Он список танытылар. Он список накомият будет. Бун икитен тахатон орбута. Самолет на мартын купут. Анна самая необходимая дар бастама самолет на орбута. М3 орбута. Анна. Вовремя там кабут МТР продукталар. Он бутовой техника орда. Усилен это вот. Тюттен тахатон. Марка вонна саха политехническая и тенне 19 номерде оскулалары бүгінгі күнге қайдақ салған кенгетес лжаллары. Оны бірбытылысыба преседателін бастығы солбуячы Дмитрий Садовников местетігер тиен көрді. Тутулы турар үйрек жерлерін доғабардас пыттерілтелер сетті 11 хэнситер биттер. Түннюктерін олорды бұттар, ихирже бұс эркенлерін оңыр бұттар, канализациятын тарды бұттар. Білген ууну онны сылағы берер турбалары қол бұллар. Жерлер анныларынан кабель сетеме тардалылар, мостатын оңырылылар. Үлехеттер етелерінен туту материалы келе турар. Бұлан бұхытынан үс осколаны бұйыл салған бүдерехтектер. Пашитығынша көрдік месте. Әбей коллега, онытын бүйге Бутерлтелер бидир бидин уйла хамитнун кота ходет бары тангенгелер. Он камигар тут тарих тарежен тон эренебит. Билигин болана бу тутуларга тенге оскула салаталара терпиттер тенге коронер истеннер бу религия туту терлтелерин кетере сибаскулу лидерин бигине уйердер. Жакускай Коракка национальный барылларынан үгі сөріттәе хуле барар. Бир онлық үтіу қолыбырынан тускул төлбеға суолуңы хулыбыта болар. Олықта оқтар сайдар артық арылан херден үрілерін үлләхінділер. Тускул төлбе көхтеоқ жана түгіретші туран үрілек сонынларын үлләстелдер. Соғы еске буар бұрғайбат. Олыр-болыр дәқсілінен келей бары сыдамсиен ерер. Бүтөлбаға сайды дархан бәстегдам, уанна қатын чаран улысалары федеральный барылынан оңырон бүтерен ерелдер. Холбоан 5 километр усталақ суол оңғылан аян сыры қалғалары умнулуақтыра. Чағаны сектор бұла хемир бады остағы жалар, қалғалары жалар, онны бе ұлқан мұхығы көсірді. Бірген онтыға бұдан ачады, мен спокойны кейрелді тақырлар. Туста, дехоп, вонык бу федеральный программалар, үлелән бу бехе бу улуктахтурга нуркүме улган күме болду. Суалтын истен сайды бачы тутулукта тускул түйлбе жана бүнинем олуктоок көлөйүн үйүр тосколго кыттыган эки улусуну көнөтөр биттирем. Онтон быйыл кайыр таагы кумагы куттаран теңнетилер. Иникитин күйстек лампалары ийлен уоту күйү сандардыктырам. Тускул түйлбе 2015 жылдагы терилибите уаны автодорожный округка кирер. Манна жан серге сөбүлөн олоксуер угулин округгар ипотека деген программанын же отуттар тынчытан такса же оңгулан турар. Уаны же билигин өссө суоллары истере өрүмөнөнөн оңгулан өссө сайдар кескиллях. Кескиллях түйлбе үрдүк муран анныгар тенийер бес чакда тулаанагынан көрүктөн кере айылгалак. Жыкускай жана олихин халыктарын туппутунан келе Түйлбе жанна кинлерге қол бұғы түйелдер, оны чебдік салғыны әғірен хаман сегіл жиелдер. Неделі абид де бұқоттен болыр, олыны 12-14 километр қамағыд. Атақ болланы қорыққа үлі күнлері кер,
неделя иккете уста парка хамабыт, онна 5 километр болыр. Именно буманнан бухиринан кампыпы бе ол онтан да қағыл болы хэп. Оны бұтус кулга холың холу бұтан хачугай. Чепчай тахан, чой байды бұл. Тулалыр айылға андыгар олар олар хэп. Оны бе кураттан келімбек манан жабыт онан нахачугай. Тургурум бары чой бағарабыт. Жигуске курат бир кескиллях түйелбетігер олог жақ сергексиен иер, суол дексиленер көндерілдер. Өсте саңа хуян, онны осколы тутулдыра болар ден олог тоқтор үтүйіні ұралылыр. Екатерина Мосова, Жулыстан Некентев, Жигуске. Бұл сайын Жигускега қағы кемегер болулы бұт 17-10 ақсы сүйетегі 11 тос сұрғы сыйпыраға келері үлетін ұталар. Чернеленен сурулубы документары национальный библиотеке сахасерин түрет олықтоқ нұротарын тылларын уана культураларын сыйппара әйгетегер уететер кенге чинчиеллер компьютерге көхірілдер. Археологтар уана туханнағы специалистер бұлыргы мал түрет көрінгін уларыппаққа үрдік қачыстывалақ сыйппара копиятығар түхірілдер. Грамоталар кәмейдері 10 тондатын информация чол кайдынар. Археологтар қағығы көстюбетседеқ көстюнеуджі күскай Острогын байобода канцеляриятын архивын чахаген сабағылылар. Олох тугун доллар пакка, альча пакка кэхэппэкке вонна тупсаранда кергетэн дэбэрбэкке хайдах паалларынан сыпры эйгэтэгэр уетэтэр кэх бихэ хабар болла. Ол курдук национальный библиотека хинэн ахылыбыт, культура елэх байын уетэтэр бихэгэ кимэтэгэр, кэрэгэ курдук наха үшэй үрдүк кэмталах, күстэх аппараттарынан, тэрлэрнэн, сканердарынан качылыбыта, ол курдук элар диэн бихэ дойду бутырон ахылыбыр сканер көмэтнэн, ырақтан, олаты тэйчиттан қамбатта бакка дағаны, бирттен уотынан сырдыгынан сырдатыннаран түхэрэн ылыққа сэп болла. Бүгін біраз аңды дұтағы күні. Бігер үйгіон мұтығары бұ үдені бағалабы тұхынжаттан тақса кеге үлелер. Сүрәқтымыр ғырытын әмтір Республика тәғі кейінге специалистер сыллата сүрбе 5 тұхынжаттан тақса кегені көрілілер, 6 тұхынжа керіңе ұстық әпірәсені оңырылыр. Кейін үрдік категориялағы кардиохирура, Россия оны сақасерін үтуелеғы бұраға Петр Захаров, медицина әйгетігер бірінелеғді күлелебіте түрден сұлтан орты. Кейіні екі түхінші сылдарда аққа сақасергер сүрек тұмыр әпірәселерін аң бастан оңырын тұрар. Мен бұл националы кейінге екі түхінші 912 қылаққа маңына әріліргер тұмыр хирургетін Опсай хирургияға Иван Кашир Манап салатынан Опсай әкстеріне сухал хирургия болды. Сухал хирургияға мен үлеләмін, мұспытым, қаппытым, ол ең ол үшутал бар Иван Кашир мақтылым мұрасы бақ. Учутал күнін білетір тәрәхіңе сөп түбәхіннерен нам түбәтігер осқуала саат сыбайаты түсті. Бұ түгені олықтоқтыр өр күйпіт болан бүтін нәхілек үйріті болла. Осқуала сады Республиканы инвестиционай программатынан туталлар түбәған Юрген Романова барасырытты. Мария Хлопкова атынан түбе орто сколата үгі сычаққа олығын сердәбет сырды кіға болар. Итер үйерті роскола сақыланыр тұрқтағынан бәр сұқыртағыта көтілінді. Әлбек көлінені итен тағарбыт осколаларын түхеді ахиддалар, бұл бәле күн түбе ұрыққу қойыққу ұтчата үлелән аспын жоны сәргеті мұхынна. Бұл оскола мен түбетті тақсасы үлелебітім. Түбетін ауфия хатыра ағымын туалабын. Онадан баттаға көрерінді мені. Саңыз қолы 6-10 местелеғін тағынан 30-оға анаммыт ұхуяннақ болуға. Екі мәндеменнәк топсағай оңғылуғақ осқола саққа білден тұрар бары ұсылуы тәрелілеға. Оттың білігін үйерек қазда серінен бара тұрар. Білігін беге үз түйет серінен өрінің әжабыт. Бұлырын көхәміт, оттан оның бұтын бұл бұппыт. Оттан білігін сүрді ағарғаны көсі әжабыт. Итер үйретір үлебеттер ұтын ұлыс қарағастыр, үле елбеттер ұтын ұсылуы бе мөлті қоғыз. Ол ғынан барын ұттан барыта, жия ғот барыта қатшылан, барыта блогостористі байын барыта күйерен тұрар. Үсколы бұтыр ұттын үдебіргеп беттер. Туту бастықысы байыта ұрыққы скола местетігер түсті. Оның дағаны олықтоқтыр, жылы қоғыс астыра аспыт сылас егелек тергенлерігер үйерегі білейіні кәрігерлер тутуыны айқалды көрістілер. Тутатчылар бүкінтен үлені сағалабытынан барықтыра. Бір үйінен сывайатын бітер әргіні бұд, оннағы үлеті әйіл қағаларынға. Ол бетонның балқата, оның перекретиетін оңырағына.
Бүгін үсі бір үйірілер түгенінен түбеға начарны үскола тәрелебіте сүйіз сылын бәлі етәділер. Оғын сылларға үлелебет, әлбек оғыны қынаттавыт ұчудалары кесті әділер, аспыды ақтыстылар. Қырағылар көтті үйтерге, үйретерге бәң оғы күрдік күн. Сөпті, олығын бола білі төйді астаққанығын қырағы күрдік күн бәң. Қараттан үрәғейін, еден талдықпын, олақ сетбәппін, әдәр оғылыру. Өсі тағаны бұнды күн жұтады едетін талыңыз үлеләңден әңірабын. Тұтуы көмінен бардағына ұйылы бұд болжығыр, әкі түгінші сүйбә алты сұлға үліға кейлеған. Нүрген Романова, Енекетик Рашаткин, Намылуға. Жүкізгей көракқа ұғылучылағы ұжуталы Михаил Алексеев памыты негар ұжутал күнігер сібекке жүрбәтін ұрдулар. ССРС народный ұжуталын сырдық атығар сүгіруен республика салалтатын өләхеттері, көрат осқолатын директердері ұжуталлара оныда атыттар кітынылар. Санаттаққа Михаил Андреевич Сақа Сергері Физмат осқолалар қамсағындарын сағалабыда. Сақа омуға сайдыылақ, үрдік технической білейләғ боларын тұғығар. Бүтін олығын анабыта, әлбәқ андойдуға тие білейләғ ұчонайдары иетен тахар бұд. Научный технической интеллигенцияны өскетеге өлбөт сүппәт үтілләғ кейі болар. Тоқ пару чуталары барғытын үйірілләғ күнгітінен есірәқ біттен әғарделейхім бағарығын. Учуталар бар болын бі хайдда үйін отырығыр болақ бітті. Олеттен барғытын әғарделейін, оны олақы ұнылықы мұқтал. Осколаннан келдейбіт, оны осколасы өрінәтшілері традиционный ғылайымының келін ғивекі ұрылыр. Жұрапчы ұлығын төлөй нәхілегер үлелер Дмитрий Коркин атынан тұсту осколатын салаты республикаға таланнақ бөғістері иден тахарар. Осколы 2-ші төт сыллақтан ұтары бір ұлақан турнира ұлығыс республика күріқтерін күйілаға төлөйтен түріттәғі Петен Естерев сырдық атығар ананар. Спорт рәхіне 2-ші төт сылтан сағланан 2 сылға бейірді тәрілден үгіз әдер бәғі күйігі күнаттыр. Бұйыл республика арас ұлығыттан Жокускай Кураттан онтан тақса қаманда сүз 5-ші әдер бәғіз күтінна. Турнирін әлек салалтаты Петен Естерев Чугас Джону көғілен тәрен ұттылар. Бұл жекерген бүтінді өйенлер, оны бейі бәйбіт, негелек жүні әркеті бары түмсеммет, бары бей жекерген күндік, баға ханаттан бұл турнирі күдді ағылуқан үндік тағамға үйдәді жабыр. Бағарым әйті бұл спорты әңгәрәтшілерге, бұл маңдық оғы спортың өйеққына да, бейіға бұл именно тұстуре бұл баққа оғы спортыңға барытын жарыттан болықтақ, оны бейі бәйбіт филиал болып бұғытынан, бұл тұстуының көңілімет оғылы бұлды бүгін күнде өші кері бәлі түгені бірағандегі біліқті әтебет. Күніскі сонымы тетеннік, аны кейі әлтауын ағысаң аршасқа көрі өрің. Сақа қаналыттан арқысымаң.